Þegar ég var tvítur þá flutti ég að heiman, mjög sjálfstæður. Flutti að heiman til bróður míns sem að borgaði leiguna. Þannig að ég svona lét ýmislegt yfir mig ganga því að ég var ekki borgað leigu, skilur, ég bara bjó inn í stofu. Og við byggum í gamall íbúðinni í miðbæ og þið veitir hvernig svona gamlar íbúðinni í miðbæ eru. Það, þú veist, þetta illa uppsett, klósetti var inn í herbyggni á honum. Klósetti var hliðin á rúminu hans, það var bara einn þunnu veggur sem náði ekki svona alla leið upp. Þannig að maður svona alltaf eitthvað, ég mér illt í maðanum og þú mynd heyra hræðilega hluti núna. Vonaði hún að voru að sofa þetta, sofa yfir þetta. Þannig að það var alltaf, þú, alltaf opið inn til hans og þessi bróðir minn, þetta er eldri bróðir minn, hann er svona, hann er með alla geðsjúkdóma sem er hægt, en samt ekki alveg nógu mikið af þeim. Hann er bara með svona hlaðborð af geðsjúkdómum, bara svona snefil af þessu og hinu, ekki alveg nóg til að bara svona henda honum inn á stofninn og hafa hann þar. Nei, hann er bara svona smá að þessu, bara til að hafa þetta gaman. Sérstaklega búa með honum. Aðal vesenansand var að hann alltaf fekk eitthvað heilan, það er árata. Og á tímbi, þetta er mjög langt síðan, við vorum alltaf að horfa á hérna CSI þættina, minnum til þeim, CSI, já. Þeir áttu svo kúl vasaljós. Þannig að hann byrja að fá vasaljós á heilan. Þannig að hann eitthvað, hvar fær maður svona flott vasaljós? Sérðu ekki þetta vasaljós? Þetta er ekki svona gulu geisli, þetta er svona blár geisli. Það er bara ljósið fyrir aftur, það er bara myndavélinni eitthvað sem eru að taka þetta. Nei, það er rosa flott upp í, og sjá hvernig þeir halda á vasaljósinu. Þeir eru pró, þeir halda. Og það er engin kúl, einhver lögreglumaður rannsóknarlögreglumaður sem er með eitthvað vasaljós. Ég náði ykkur glæpamenn. Þú dandi ekki inn! Þetta er cool, skiljum við. Hann var alltaf, hver fær mér svona vasaljós? Þetta er bara vasaljós, mér gæti ekki verið mér að sagði um hvað vasaljós. Hann var alltaf að panta vasaljós af Amazon. Alltaf að fá nýjunni í vasaljós heim, hann eitthvað, ég var að fá nýtt í eitthvað, gæti ekki verið mér að sama. Hann var alltaf að slökka ljósinu í íbúðinu. Ég kann að gera eitthvað svona anslag, hann eitthvað, já, þetta er miðja nótt, við áttum heima rétti á tjörninni, neinu miðbæ, hann fór alltaf niður á tjörn, einn fullorinn maður með vasaljós og reyndi að ná öndum. Með geislarna, það er svona, og ein önd bara eitthvað, náður. Ég hef hvað, þú veist, ertu bara að gera þetta eitthvað? Hann hef hvað, já, ég hef hvað, hvað fólk labba fram hjá? Hann hef hvað, það er þeirra vandamál, skilur við. Einn eitthvað reyna að ná öndi, ég sög. Svo fekk hann þvottavélina á heilan, hann var alltaf þvottavélina aðeins niður í, hann var alltaf eitthvað, þetta er geðvægt róandi að fylgjast með þessu. Þegar heilan og honum er bara alltaf miljón að gera hlutir í einu, þannig að hann bara horfa inn að þótt af því, hann bara, þetta er mest róðið sem ég hef upplega á æfum minni. Og hann kláraði allt prógrammi. 6 klukkutíma, alltaf að koma upp, hann bara, nei, uppbóðs prógrammi þegar að byrja. Það fer að geða hratt fyrst og svo. Svo eitt skipti þá var ljósabyrðan sprungin, þá var ekkert ljós þetta. Minn maður náttúrulega átti fullt af vasaljósum. Einn niður í þvottahúsi að fylgjast með þvottavél með vasaljós. En það sem var svona síðasta hálmstráið sem að ég var bara svona, nú get ég ekki búið með þessum manni lengur. Það var eitt skipti sem ég vaknaði með að nótt. Við ykkur djöfusins læti. Ég er bara sofandi og heyri bara og vaknaði. Ég heyri úr svefnherbyggi á bróða mínum. Ég hef hvað nú? Að það var alltaf eitthvað, skilur við. Ég er ekki að segja helmingin, það var bara alltaf eitthvað. Og ég er búin að fá nóg, ég hef hvað nú? Flestir, myndu svona, ég er að heyra. Og svefnherbyggi bróða míns, ég ætla ekki að athuga hvað er í gangi. Ég er bara, mér langar ekki að vita hvað er í gangi, en ég var búin að fá nóg, ég ekki að, hvað er í gangi? Og ég opna hurðina, ég sé að hann er
situr upp í rúmi hjá sér. Hann með sængina yfir sig. Ég hvað það gera? Og hann tekur sængina af. Hann með kitchen aid. Hræri vel. Hann að hræra rjóma upp í rúmi klukkan 4 nótt. Og ég segi, hvað ertu að gera? Hann eitthvað, þeyta rjóma? Ég eitthvað, þeyta rjóma? Af hverju ertu með sængin yfir þig? Svo ég myndi ekki vekja þig. Svo myndi ekki vekja... Klukkan fjör, af hverju ertu að gera þetta núna? Rjómið var að renna út. Ég hvað, hvað, kortir yfir 4? Þú veist, ég sé þetta fyrir mig, hann bara eitthvað andvaka, svo eitthvað svona, hvað, ég gera eitthvað, já, ég frá, nei, Þórhalls sofandi, ég ætla að vera tillitsamur, ég ætla ekki að gefa veki hann, eitthvað, rjóminn. Nei, nei, ég geti að fara að geta í eldhús núna eitthvað, það er lætin í eldhúsi, hann alveg hliðin á eldhúsinu, ég ætla að vekja hann eitthvað, en rjóminn. Rjóminn að renna út, nei, nei, láti ekki svona, ég ekki að fara að gera eitthvað, en ef ég tek rjóma og kitchen aid skálinna inn til mín, undir sængina, en ég mun ekki sjá neitt, Það lítið svasaljósið. Þannig að hann var bara svona, og hann varð að gera þetta, þið kom í hausinna og þú skilur hann svona, ég verð, svo fer hann fram og sé mér sofandi. Nær í 30 kíló að kitchen eitthvað. Klung, klung. Þið er bara að dreyma. Hvað ertu að gera? Ekki neitt. Ég flutti út 4:30 um nóttina.